Halo guys, siapa nih di sini yang sering batuk, asma atau sesak nafas? Pasti nggak nyaman banget ya. Tapi jangan khawatir, aku punya solusi yang bisa bantu. Kalian udah coba TB belum? Herbal alami yang bisa bantu redakan batuk dan asma loh. Dengan bahan-bahan alami seperti lengkuas merah, buah adas, daun sirih, kapulaga, dan jahe. Tibiba siap melegakan pernafasan kalian. Cukup minum Tibiba 3 kali sehari 2 kapsul dan lihat sendiri perubahannya. Siapa yang mau coba? Komen di bawah ya. Kalau ada yang udah pakai, share pengalaman kalian ya. Di check out Tibiba sekarang.